COPEXPER 2 ve 1 boyutlu freesiz kesim optimizasyon programı. Sürümon'la gelen yeni özellikleri anlatacağım bu videomuzda. Sürümon'la birlikte artık G-Code versiyonu eklendi. Daha doğrusu COPEXPER freesiz kesim ve optimizasyon programı standart, profesyonel ve G-Code versiyonları olarak 3'e ayrıldı. 2 boyutlu optimizasyon için aslında bu geçerli. 1 boyutlu optimizasyonda sadece standart ve profesyonel sürümler vardır. Bu aralarındaki tek fark standart sürümler 500 parça girişlidir. Profesyonel sürümler sınırsız parça girişlidir. 2 boyutlu optimizasyonda da ayrıca bir farkı var. DXF dosyası sadece profesyonel sürümde oluşturulur, standart sürümde oluşturulmaz. Şimdi bu videomuzda örnek olarak bir proje çağıralım ve bir hesaplama işlemi yapalım. Dikkat edelim, Sürümon'la birlikte gelen yeni özelliklerden G-Code dosyası oluştur vardır. Artık CNC makinelere göre G-Code dosyası oluşturabilirsiniz. Bununla birlikte kesim adımlarını görebilirsiniz bir ebatlama mantığında. G-Code dosyası oluştururken veya oluşturmadan önce gerekli ayarları yapmak gerekir. Bunu da ayarlar menüsünden yapabilirsiniz. G-Code ayarlarına tıkladığınızda makine G-Code tanımlamada gerekli ayarlar yapılabilir. Bizde örnek 2 tane ayar var. Bir CNC ebatlama makinesine göre bir ayar mevcut. Bir de CNC router makinelere göre bir ayarlama mevcut. Siz kendi CNC makinelerinizin G-Code ayarlarına göre program kodu ayarlarını girip gerekli tanımlamalar yapabilirsiniz. Bu tanımlamayı yaptıktan sonra seçtiğiniz herhangi bir makinenin G-Code dosyasını buradan seçip kaydet butonuyla işleme tabi tutarız. Biz şimdi hesaplama yaptığımızda optimizasyon işlemini tamamladı. Gördüğünüz gibi 3 tane levha oluşturdu. Freesiz kesim hesabı yaparak. Burada G-Code dosyası oluştur dediğimizde bir CNC ebatlamaya göre dosyalar otomatik olarak oluşur. Buna bu şekilde bakarsak dosyanın içeriğini görebilirsiniz. Bu direkt CNC makinelerde işlem görür. Router'a göre yapmak için de yine ayarlarda G-Code ayarlarında bir router makinesi, tanımlı olan router makinesini seçip kaydet işlemi yaptığınızda tekrar hesaplama yapalım. Yine G-Code dosyası oluştur dediğinizde bu sefer CNC router'a göre bir dosya oluşmuş olduğunu görürüz. Tabi bu sadece mobilya sektörü için değil, farklı sektörler için kullanılabilir. Kompozit cephe firmaları için, cam firmaları, metal firmaları için yapılabilir. Ayrıca versiyon onunla birlikte olmayıp da daha önceki sürümlerinde olan ama yine CNC makinede işlem görmenizi sağlayacak DXF dosyası oluşturma işlemi vardır. Burada DXF dosyası oluşturma işlemlerinin ayarları da yine ayarlar menüsünde yapılır. Ve dosya ayarlarını, DXF dosya ayarlarına tıkladığınızda bir DXF dosyasında görünmesini istediğiniz seçenekleri burada seçip kaydet işlemiyle uygulayabilirsiniz. Buradan grafiğe girip, yani daha önce hesapladığımız için direkt grafiğe geldim. DXF dosyası oluştur dediğinizde bu sefer de CAD ve CAM programlarında açabileceğiniz bir DXF dosyası oluşur. Bu oluşturduğunuz DXF dosyasını açalım. Bizde tanımlı AutoCAD programı olduğu için AutoCAD programını da açacaktır. Ve bu açılmış olan yerleşim planını yine CNC makinesine yönlendirip kesim işlemini yapabilirsiniz. Bu şekilde gelsin. Bakın biraz daha küçültelim görebilmeniz açısından. Veya büyüttüğümüzde burada gerekli bıçak atamalarını yaptığınızda CNC makinelerinde işlem görebilirsiniz. Bugünkü videomuz özellikle programın yeni özelliklerini anlatmaktan ibaret oldu. Daha farklı videoları izlemek için diğer videolarımıza bakabilirsiniz. Teşekkür ederiz.